Kita sebenarnya, target kita hanya ingin membangun supaya terbangkit kembali. Nyan BMU gampông ka lheueh, ka na, ka teususun. Teususun. Bah na si peugah nyan pelantikan. Oh, hase. Hase. Nyan seudeukah keu kalender jih. Keu kalender aneuk miet dua droe. Siap, siap. Jadi, siap. Sekaligus dah, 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 dah. Tapi pengumuman aneuk miet nyan bijak. Kan saya udah yuk. Tak peugah. Bah, aneuk miet kan tu karena rencana munsyik no, tayue preh nyan bak masjid tu, tu aneuk miet tu bareh tu. Dari barat nyan. Nah, nyan. Na peugah keu bak aneuk miet. Kalau koordinasi ngan Abu Munsyik. Ka bareh. Nyan, Abu Munsyik. Ku. Tunggu. Keu masalah aneuk miet nyan jadi sapeulaku keu rencana bunoe. Meunyoe cocok je, maknanya dua orang peugah hari ni lah. Tinggai tatelepon bak kepala je lakée bantu atau ibu Sona inan. Atau tajak je sekarang perintah memang je, ya. Enggak, buat tadi ya. Enggak pasti-pasti, ya. Bak rumah sikula. Kan. Kita YouTube bajetnya, ya, kan? Suasana persiapan gotong royong massal masyarakat Gampông Panté Kaki Baleh untuk mensukseskan acara serah terima rumoh bantuan BMU BPU Peduli di Gampông Panté Kaki Baleh, Kecamatan Langkahan. Insya Allah akan dilakukan oleh Ketua Imam Besar BMU Pusat, Ayah Sup, beserta rombongan. Ibu-ibu juga ikut berpartisipasi, walaupun nggak tingko-tingko aneuk miet. Nyoe Abu Alung, oh. Nyoe Pak Kadus. Nyoe Kadus tu. Ah, nyoe Abu Alung, nyoe bu, baba parang, laén hana Abu Tengku Amir, rak droe ke sabe, rak deh kandong rela aku. Laén, nyan bagian nyan sagai laén hana. Laén hana, bagian peugah haba. Bagian peugah haba nyang dapat pakai. Dalam kira kan na droe ni paling panjang moto-moto aku peutreun. Baik tadi.